Mırmır kasaba meydanında pembe tütüsüyle zarif piruetler yapıyor. Mırmır heyecanla Ay Işığı Tiyatrosu'nun davet mektubunu okuyor. Mırmır endişeyle düşünüyor, nasıl bir hayal dansı yaratacak? Yıldız arkadaşı Mırmır'a dostluk hakkında dans etmesini öneriyor. Mırmır ve Yıldız birlikte dostluk dansını prova ediyorlar. Mırmır ve Yıldız dostluk dansını mükemmelleştiriyorlar. Güvenle gülüyorlar. Gösteri gecesi, Mırmır sahnede ışıklar altında biraz korkuyor. Yıldız sahneye çıkıyor, Mırmır'a cesaret veren gülümsemeyle el uzatıyor. Mırmır ve Yıldız birlikte muhteşem dostluk dansını sergiliyor. Seyirciler ayakta alkışlıyor. Mırmır ve Yıldız mutlulukla kucaklaşıyor.